suka daun salam. Daun salamnya dipakai buat masak rendang. Ibu dan bapak saq jawab salam, mudah-mudahan aru lunas utang. Qabla mautih, Allah akan sucikan dia sebelum dia meninggal dunia. Ditanya para sahabat, "Ya Rasulullah, bagaimana cara penyucian niki?" Maka Nabi basen Rasulullah, "Amalun salihun ay yuwaffiqahu qabla mautih," yaitu pelungguh sami ticanin karya ibadah amal soleh sebelum bilin dunia. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karing sekali laguq pantun kadu, Bu. Ibu dan bapak suka daun salam. Daun salamnya dipakai buat masak rendang. Ibu dan bapak saq jawab salam, mudah-mudahan aru lunas utang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, sayyidina wa nabiyyina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa alaina ma'ahum fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi, wa akrimna bi nuril fahmi, waftah alaina bi ma'rifatil ilmi, wa zayyin wa ahsin akhlaqana bil hilmi. Allahumma ja'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum. Wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Au kama qal, sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Yang dewek titiang hormati dane-dane para kiai, para asatidzah wal ustazat, dane-dane pengelingsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, niniq mamiq, sanak bije, bije sanak, wayah anom, hadirin, hadirat, jamaah Masjid Ulil Albab Shelby yang mudah-mudahan tiang pelungguh sami selalu ticanin keistiqomahan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ticanin keberkahan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ticanin rahmat oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, Allahumma amin. Hadirin, niniq mamiq, sanak bije yang tiang hormati, puji syukur kuli Deside Allah dengan ucapan alhamdulillah. Napi yaq syukuri banyak hal, penoq ndeq bau yaq itung. Tetapi ada beberapa nikmat yang menjadi inti niki. Saq pertama, nikmat napi? Nikmat iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya nikmat Islam kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya nikmat taufik. Nah, napi arti taufik niki? Araq due ngisi niki taufik mun ndeq salaq. Araq aran Tuan Guru Taufik Ansori. Nah, kance tiang. Kan napi aran taufik niki? Taufik niki dalam bahasa jamaq-jamaq ticanin ibadah. Contoh, eleq Indonesia niki, Bapak Ibu, araq 80% dengan Islam. Eleq 80% niki, lamun dari 200 sekian, artinya 200 penduduk Indonesia, berarti hampir 200 juta Islam, Muslim. Selapuq niki yakin tiang, menjamin, memuikan siq pelungguh, semua mengatakan salat itu, tetapi dari 200 niki selapuq sembahyang? Eleq selapuq saq 80% 200 juta niki selapuq puasa? Dari penduduk Selbi atau mukim Masjid Ulil Albab, pelungguh sami mengetahui wikan napi aran niki berjamaah atau salat berjamaah niki pahalanya hampir 20 tu. Selapuq taoq, selapuq wikan. Tetapi apakah selapuq taek sembahyang berjamaah? Pelungguh sami wikan bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala berjanji lewat ladengnya atau lisannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang duduk di majelis ilmu, Allah turunkan rahmatnya. Banyak orang yang mengetahui, laguq selapuq mele ngaji? Ndeq. Maka orang yang diberikan oleh Allah kesempatan untuk mengaji, untuk salat, untuk ibadah, untuk napi pun niki, itulah yang diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka alhamdulillah, ndeq selapuq bau tican. Ndeq selapuq bau tebeng ibadah. Karena kalau pelungguh sami, ketika pelungguh sami ticanin ibadah isiq Deside Allah, itulah tanda Allah cinta juk pelungguh. Itulah tanda Allah sayang juk pelungguh sami. Maka alhamdulillah. Karena dewek mungkin sempat niki majelis sekali bertanya. Pelungguh sami cinta juk Deside Allah, inaq? Cinta. Cinta juk Deside Nabi? Laguq lamun balik pertanyaan, Allah cinta ndeq juk pelungguh? Ah, ndeq taoq, berbeda gitu. Maka bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, lamun kayun wikan, kalau pelungguh sami mau mengetahui bagaimana posisi pelungguh sami di sisi Allah, maka lihatlah di mana pelungguh sami berada sekarang. Masya Allah. Maka apabila pelungguh sami disibukkan dengan beribadah kepada Allah, taek ke masjid, berarti pelungguh sami sedang dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh mungkin, lamun araq nyunatan bupati, tundang ndeq, inaq? Lamun saq deket, tundang. Berarti lamun deket kance Deside Allah, tundang juk masjid sembahyang. Lamun ndeq, ndeq wah silaq. Maka alhamdulillah niki nikmat yang luar biasa. Maka bahasa Deside Allah, "Man yuridillahu bihi khairan," barang siapa Allah inginkan kebaikan buat dia, "yufaqihu fid din," Allah akan berikan dia pemahaman agama yang baik. Dalam riwayat yang lain, "Taharahu qabla mautih," Allah akan sucikan dia sebelum dia meninggal dunia. Ditanya para sahabat, "Ya Rasulullah, bagaimana cara penyucian niki?" Maka Nabi bahasa Rasulullah, "Amalun salihun ay yuwaffiqahu qabla mautih," yaitu pelungguh sami ticanin karya ibadah amal soleh sebelum bilin dunia. Maka niki nikmat yang luar biasa. Ndeq selapuq bau taek masjid, Bapak Ibu. Ndeq selapuq bau sembahyang, ndeq selapuq bau ngaji, ndeq selapuq bau zikir, ndeq selapuq bau baca Quran, kecuali orang-orang yang diberikan kasih sayang oleh Allah Subhanahu. Alhamdulillah. Salawat beserta salam kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana mungkin tiang sampun matur bahwasanya tidak ada satu pun orang di dunia niki yang lebih sayang kepada pelungguh, yang lebih peduli kepada pelungguh, saq lebih kangen cinta juk pelungguh kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq naraq dengan sesai. Tidak ada satu orang pun di dunia yang lebih peduli kepada pelungguh melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi bukti? Banyak sekali bukti. Dalam satu kesempatan, bahwasanya Siti Aisyah niki pernah meminta kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah," base, "nunas doa ke tiang kembeq," base. Napi basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma ya Allah, ighfir li Aisyata ma taqaddamat wa ma ta'akhkharat." Ya Allah, ampunan gamaq dosen Aisyah yang telah lalu dan yang akan datang. Langsung cemoh Siti Aisyah. Permintaan dia cemoh, Rasulullah saq doa dan doa beliau pasti dikabulkan. Bahagia mbe Aisyah. Maka napi basen Siti Aisyah, "Alhamdulillah, bahagia ke Rasulullah." Maka akhir napi basen Rasulullah, "Ya Aisyah, lamun meno tam bahagia," base, "seandai mbiaq taoq, begitulah doaku kepada umatku di setiap salat." Setiap kali Rasulullah salat, ie doa, "Allahummaghfir li ummati ma taqaddama wa ma ta'akhkhar." Ya Allah, ampunan gamaq dose umat yang lalu dan akan datang. Kire-kire inaq, kangen selakian inaq? Mendoa setiap sembahyang? Ndeq. Belum tentu. Tiang bain ndeq bilang waktu doa senine. Ndeq. Karena papah teinget ndeq kepeng doang cocok. Tetapi Rasulullah niki selalu. Napi endah gunen berselawat niki? Napi base Rasulullah dalam satu kesempatan, "Ana awwalu syafi'in," aku saq pertame tao betulung, "wa awwalu musyaffa'in," dan aku saq pertame kali tao atau teterimaq pertolongan. Napi base ulama menjelaskan hadis niki? Inaq mamiq sane beje tiang hormati. Mangkin leq dunie niki, manusie kelueqn hampir 8 miliar. Hampir 8 miliar. Lamun pelungguh sami serminan wukuf leq Arafah niki penoq nape ndeq dengan? Kepenoq. Tapi pire niki kelueqn? Paling 4 sekian jute. Bayangan pelungguh sami lemaq leq jelo kiamat, leq jaman Nabi Adam sampai akhir zaman tekumpulan leq sekeq taoq berembe kepenoq. Dari semua manusia niki selapuq mele deket kance Rasulullah. Selapuq. Sai-sai. Dakaq leq dunie wan sumpaqan laeq, dakaq leq dunie wan hine laeq, selapuq leq akhirat mele deket kance Rasulullah. Karena napi? Karena mesaq-mesaqan tao betulung. Ndeq jaoq-jaoq perumpamaan niki. Pelungguh sami mangkin, ie melumbar juk bank bait kepeng 1 miliar. Laguq antrian nomor 1000. Anu began masih dakaq-dakaq mauq kepeng laguq ngantri nomor 1000. 100 jute ngantri nomor 100 taun. La ilah. Ie mauq artin tiang pelungguh sami, ie tame surge insyaallah. Laguq piran jage ngantri kance penoq manusie. Laguq beremben mangkin inaq mamiq, lamun pelungguh sami ketika ngantri, tiba-tiba pas ente serioq isiq direktur bank kenal, kire-kire beremben nasib? Ndeq miaq ngantri, ndeq. Niki lumbar minaq juluq, yang ngupi, yang tasaruan ruti. Dan tiang buktikan, ketika kenal dengan dalem niki pasti mau molah. Maka semua nanti orang niki akan mengaku dekat kepada Rasulullah. Maka silaq dendeq lupaq berselawat jok Rasulullah, karena napi basen Rasulullah dalam suatu hadis, "Barang siapa yang berselawat kepadaku, maka Allah mengutus malaikat di atas kuburku." Kemudian malaikat niki mengatakan, "Ya Rasulullah, fulan ibnu fulan yusalli alaik." "Ya Rasulullah, ya Muhammad," kata malaikat niki, napi base, "Fulan, anaknya si fulan berselawat kepadamu." Misal dewek, Taufik ibnu Imran berselawat kepadaku. Berarti setiap pelungguh sami berselawat, langsung teperkenalan pasengan pelungguh, diperkenalkan nama pelungguh di depan atau di hadapan Rasulullah. Cemoh ndeq kire-kire terkenal siq presiden ini? Apalagi ni siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka araq batur, araq manusie, mustahil berembe entan, ndeq ni repot malaikat niki. Ndeq ni repot pemireng pendengaran Rasulullah. Mangkin 100 berselawat, sekeq-sekeq tentang perkenalan, ndeq peneng niki. Artinya, lamun secara akal mustahil. Tetapi Allah Subhanahu wa Taala menunjukkan bagaimana Allah Maha Mampu. Contoh, Bapak Ibu. Niki HP aran atau alat aran alat perekam. Kecimol, band-band niki. Lamun terekam, kadu ngerekam niki, Bapak Ibu, araq alat ngerekam. Lamun ngerekam suare gitar, suare gendang, suare suling, suare keyboard, kire-kire sekeq-sekeq ape bareng-bareng? Suling bareng. Karena kembe lamun sekeq-sekeq, ndeq solah. Maka manusie dang mampu ciptaan alat saq penoq tedengah langsung tesimpen jari sekat. Bagaimana Allah tidak mampu untuk memberikan, memperkenalkan pasengan nama pelungguh di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina. Hadirin niniq mamiq sane bejende tiang hormati. Begitu juga Rasulullah memperingatkan, "Man salaka tariqan," barang siapa yang mempermudah dirinya mempermudah orang lain, memberikan jalan kepada orang untuk menuntut ilmu, maka Allah akan mempermudah jalannya ke surga. Napi maksudnya niki? Tiang pelungguh sami sebelum lahir laeq, sebelum jari manusia, sampun berjanji kepada Allah. "Wa idz akhadha rabbuka min bani Adam dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala syahid." Semua manusia niki sudah berjanji kepada Allah untuk demikian lahir lemaq, ya Allah, leq dunia jari pejabat, yaq jari dengan sugih, yaq jari petani, yaq jari tukang, jari napi pun berjanji dengan pegawean niki isikaq nunas rida, ya Allah. Selapuq berjanji. Tetapi ketika sampai di dunia, lupa. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala niki dalam suatu kesempatan lewat risalah Rasulullah, maka semua manusia sudah diberikan oleh Allah surga dan neraka selapuq. Kemungkinan tame surga, kemungkinan tame neraka. Faminhum syaqiyyun wa sa'id, sudah ditentukan. Maka ketika hadis niki disampaikan oleh Rasulullah, araq sahabat komplain, "Ya Rasulullah, lamun wah tetentuan surga kance neraka, misal mangkin, tiang tetentuan min ahli neraka. Lamun wah jari penduduk neraka, ya Rasulullah, berarti dakaq yaq sembahyang, dakaq yaq puasa, tetap jari penduduk neraka. Ya kembe berbuat meno? Seandai ketentuan menjadi penduduk surga, dakaq-dakaq ndeq sembahyang, dakaq ndeq puasa, tetap yaq jari penduduk. Terus napi guna amal ibadah?" Maka akhirnya Rasulullah Nabi wasit, "Fakullun muyassarun lima khuliqalah." Maka setiap orang niki diciptakan, dimudahkan tergantung kepada surga atau kepada neraka dia diciptakan. Lamun molah gaweq solah, lamun molah karye kebaikan, karye ketaatan, berarti pelungguh sami molah tame surga. Laguq lamun gampang, mut gaweq maksiat, ndeq naraq idap terasa bersalah. Ndeq naraq idap tiaq bersalah jok Deside Allah, berarti molah gaweq lenge, berarti pelungguh samilah yang mempermudah jalur ke neraka. Maka basen Sayyidina Ali, "Man kana fi talabil ilmi," sai-sai saq leq jalan menuntut ilmu, maka kanatil jannah fi talabih, berarti surga nie nganti. Atau dia menuntut surganya sendiri. "Wa man kana fi talabil ma'siyah," dan barang siapa yang sedang dalam bermaksiat kepada Allah, nie sendiri pite neraka. Atau dalam arti luas, tantih isiq neraka. Waliyadzubillah. Maka alhamdulillah, pelungguh sami ticanin nuntut ilmu. Karena napi pentingnya nuntut ilmu? Mangkin. Eleq dalam rukun Islam. Maka agama niki diibaratkan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Masalu kalimatin thayyibatin kasyajaratin thayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama." Maka agama niki, Bapak Ibu, diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk napi? Adit saq jari manusia saq solah. Maka Allah memberikan perintah, Allah memberikan larang. Silaq, ndeq jaoq-jaoq. Lamun bedoe bije, lamun bedoe bai, lamun bedoe anak murid, pastin araq saq mut suruq, araq saq mut larang. Karena agama diturunkan untuk memperbaiki manusia. Maka berembe teniaq solah manusia laguq-laguq ndeq tuah suruq, ndeq tuah larang. Maka harus ada larangan, ada perintah. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpamakan agama niki maraq luluan. Asluha sabitun, maka akarnya adalah keimanan, rukun iman. Napi rukun iman? Enam. Iman kepada Allah, iman kepada. Maka lolo niki, lamun loloan wah solah, lolon pereq, lolon macem. Ketika akarnya kuat, kurma niki diibaratkan lolon, lamun wah solah akah, pasti solah lo. Maka lamun akah solah, pasti tiwoq solah lolon. Napi lolon niki? Nikilah agama Islam. Maka lamun araq dengan masih ndeq sembahyang, masih ndeq puase, jaq onyaq-onyaq araq saq salaq eleq akah. Berarti kurang percaya kepada Allah. Allah melihat, Allah mencatat. Kurang percaya kepada malaikat, "Wa inna alaikum lahafizin." Semua ditulis. Kurang percaya kepada hari akhirat, kurang percaya kepada Al-Quran. Bagi orang yang sudah percaya, imannya akarnya kuat, pasti lolon niki akan tiuq. Kalau sudah lolon bagus, akah bagus, pasti bebuah. Napi buah niki? Nikilah namanya akhlak, nikilah cara bergaul. Maka Islam niki diibaratkan pire rukun Islam? Maka adin saq bagus iman niki endah tetep tesiram, maka agama Islam atau Islam syariat niki diturunkan oleh Allah untuk memperbaiki iman tiang pelungguh sami. Karena bahasan ulama, al-iman yazidu wa yanqus. Iman niki bisa bertambah, bisa berkurang. Ndeq selapuq solah iman. Contoh, dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika ada seorang sahabat nyurak leq Madinah, munafik Hanzalah, bahasa. Nafaqa Hanzalah, nafaqa Hanzalah, munafik Hanzalah jaq. Nie kena diri, nyurak leq Madinah, munafik Hanzalah. Ketika didengar oleh Sidina Abu Bakar, kembeq side semeton, maka kena diri munafik. Karena napi aran munafik? Ruen doang solah laguq iman ndeq iye. Kembeq base. Akhir Nabi base becerite, "Ya Sayyid, ya Abu Bakar, ya sahabatku. Bukankah kita orang munafik?" Base. Lamun leq julun Nabi, la ilaha illallah, seolah-olah surge nerake niki maraqnya solah alim, takut laguq lamun oleq lupaq. Mangkin oleq leq masjid lupaq tu. Tiang mbe dendeq pelungguh, tiang lupaq dateng bale, araq TV, araq motor, araq HP, araq senine dan seterusnya. Lupaq. Bukankah itu sebuah kemunafikan? Aneh padet menujak bahasa Sidina Abu Bakar. Silaq ngelapor ojok Rasulullah. Maka akhirnya pergi ke Rasulullah. "Ya Rasulullah, munafik saya berdua," kata. Kembeq? Lamun julun pelungguh, la ilaha illallah, nerake, surge, maraq deket gati. Laguq lamun leq dua, limit engkah kance pelungguh, lupaq. Nabi basen Rasulullah, "Sa'atun wa sa'ah." Memang begitu. Maka harus ada waktu mengingat Allah, araq waktu dunia, araq waktu menuntut ilmu, araq waktu pikiran diri, araq waktu pikiran batur dan seterusnya. Nikilah orang yang baik. Maka alhamdulillah, tiang pelungguh sami tecanin kesempatan menuntut ilmu. Maka Islam, napi aran Islam niki, pire rukun niki? Lime. Maka lamun tegal botol niki isi lime kuat ndeq, ndeq enteri? Ndeq kuat. Tiang mungkin sampun mencontohkan. Maka lamun lepas sekeq misal haji, karena ndeq selapuq mampu haji, tetep araq iman, tetep araq Islam. Lamun lepas puase, karena ada orang yang masa tuanya ndeq mampu. Zakat ndeq selapuq zakat, tetapi ada dua hal yang lamun lepas niki teri, yaitu syahadat itu zikir kepada Allah dan sembahyang. Lamun wah sembahyang ndeq naraq jaq aneh susah. Lamun ndeq inget Deside Allah susah. Maka base dengan toaq laeq niki, sebengel-bengel napi pun keadaan, dendeq melupaq kance dendeq sampai ndeq sembahyang. Karena lamun wah niki jaq anu begaq bahaya. Maka untuk menjaga agama niki perlu jaga zikir, perlu jaga sembahyang. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟